pan stame pinya nang tumben puthot ke stong thalong pot la ni lis meaning rong lo la penang tumben stame puthot la basana lam stan thalong pot ni ning rong lo la si pini nang tumben kan che than dam je la ma ke 5G nang tum stame arjlong ta hai po India long 5G launch po setame ki launch pan akisung dola akisung damalam bang le che thana ma prang nang je akisung po ba kel hen lo je jongsi non ne like dodi mason tawar si ilo plate dakpen kilometer si ki chokolong hadak isi atawar inengji jongsi e plotangte halabangso anedrock mate halabangso tower radiation bangke kakabar dam je phan akisung do kokpo athema halabangso radiation ke lasun lo lanile diagram na paklang lo je halabangso anedrock a radiation bangke akachinglum pik do la penchinglum pik lasi ilitumalong 5G ki 1G bangke akisung dolang la pen non mat ke akijoy ki kalila langdam lo nangje ilitumalong 4G ki bang det setame Jio phan budam delo kaprek idea Vodafone Airtel la songbong ke non setame aki loss si dolang tangte ilitumalong la persona ke loss men la tum 5G ki 1G phana kong dojima lasi nangitum mathari je non mamat ke 5G ke bang je phan la penai tum 4G phunam no la pen 4G pen enjoy no lasi nani tum pini ke chathanam je bang ke lapson helo je 4G bang 5G bang therapy eli tum along akisum la pen akijoy ki ko pima la pen akisum ko pisi do kok jima la bang sola malis han bana totangte pada depin pen hala bang so information le pangcheng pana lasi eli tum along 5G nang launch therapy la pen angle therapy akijoy la pen akisum la bang le non por chathanam na la bangke akijoy bangle kiche thana ma prang na akijoy bangke ilitum official along ke claim joy ke po la pen itum technology computer along sitame la bang so network connect po hala bang so a computer la pen ilitum ke upload nang ji la pen itum ke download nang ji ason tin sitame prabjin po la silitum joy ke po la pen hini abang ke la person hello ilitum software ke upgrade la pen software ke update lakado kawe itum long prab jin po non 4G bangke litum isi computer mate laptop a windows jong si litum update ji laben upgrade ji plodang te litum ghontai si hini nei 4G bangke hala bangke kali lo je jong he MB ong laben jong he GB bustame hala bangke second isi laben second hini ang mong si na upgrade pidet po laben update pidet po lapen ilitum long akisung abang cethanam thunang je halabang so anedrock nangli rokapi ilitum halabang so anedrock nangli rokapi ilitum a brain lapen ilitum adien ip men alang halabang so a radiation connect po lapen halabang so radiation bang related po lasi ilitum along akisung bang kelahan lo ilitum a health phan halabang so a radiation ke phang nuji phan aja kong do po lapen ilitum a v phan ke phang nu damji phan aja kong do po lapen hini akisung bangel henlo je ilitum a oglong hala bangso a radiation jongsi ilitum along connected lapen related lo pulo tangte hala bang ilitum a oglong a cancer phan lapen cancer kilong je phan akijoy dam kido ko thai lapen hala bangso a cancer kilong je phan ke prap do ko thai lasi ilitum hala bangso network nangli roka bangke labson po lapen ilitum mobile ki use ye phan akisung do ke thoma point make je nangli jongsi non bangke ilitum ghontai si hini jonghe mobile phone use data on pe hala bangso a network 4G bangi use sitame thanga kisung be sitame hala bangso a 5G abang nangli roka pi bangke ilitum minute pho lapen minute trok an per hala bangso a mobile phone lapen a cell phone ilitum ke use dam je phan akisung do ko lapen ilitum use un elo minute pho lapen minute trok an per si ilitum use un chatpo jongsi ilitum ghontai si mi lapen minute krip pho minute krip trok an hala bangso a network mate hala bangso cell phone ilitum use lo pulo tangte
Ili tum ame thangi chi control on elo. Hala bang so radiation laben 5G network si tum na control po. Hala bangke. Lahan lo akisung bangke laben akisung number plie ba. Kela person helo je. Ili mjong si building ar lo dokok lo tangte hala bang so a network ka bangke ake prap down with that po je. Hala bang so radiation bangke akachinglung pik madide lasi hala support bangke wall po harmu bangke kidam je phan lapen ka kiludam je phana ja kong with polasi building ar lo bangke luchok pulo tangte ili tum use damun elo lapen ili tum along barikha ke arwi jangdet madidi lasi hala bang so arwi long si jang pulo tangte hala bang so network ke use un elo lapen use no lo lahen lo ili tum along akisung bangke lasi akisung dam me dopik la setame ili tum information bangke pini lapan lai chi pidam na lasi pini video lapen pini tum ka chithana bangke lapan si kangton iglo lasi neli channel long ani tum subscribe kre lang pade subscribe non lapen neli channel long penang li tum jong si technology lapen kaprek information jong si nangji blong neli channel long subscribe pinon lapen share no lapen neli channel long ansu si aprang nak dilam fan stami nak chirap no lasi neli tum panchuning rilo je 4G phone nam no 4G pen enjoy no lasi pini a video lapen pini ga chethan mangke konsi kangton iglo kardong